Pator atum ahem bang isi chelangpet pen karlitang atum aphan kachikimo amen pen Hanlokrok along kapadopon mini stadium along phong thom aphong thong nokbe kekat kachepate mesen pen kepachunpon. Hanlokrok Sports Association atum pen chepate puiponsi niphai 26 adap porphai 6 pen thong nokbe kekat kachepate padoponlo. Labangso ajoi me kedengpon along rat asai klembangphu Longbison Bey alohi aman pen chetongdunsi thong nokbe kekat kachepate along ingpu pidunlo. Labangso thong nokbe kekat kachebaipon along kechengsi kehai anong-e kelongpon lake Guwahati pen Suridol Islam pensi karlitang kangbura pator chikimo amen pen tangka 15,000 lapen trophy certificate chepalongponlo. Lapen adunthu anong-e lake Lanka pen Manuba Singha karlitang Kadom Kramsapi chikimo amen pen nong-e tangka 10,000 lapen trophy certificate setame chepalongponlo. Adunthu anong-e lake Morigaon pen Surjo Das karlitang Borsing pator chikimo amen pen tangka 70,000 lapen trophy certificate chepalongponlo. Tangte Mohon Pator pen labangso thong nokbe kekat kachepate phurun kethom aphong an kapamanpon alamthe le arju sinang. Bangso thong nokbe kekat kachebai kapamanpon lake neli college charlivoi ahut marathon race katdunsi mesen pen chepahaidunlo. Bonta me neli methang ahem kachevang ahut ke neli pai abang keso pen thiji dokdoklo. Neli kekatdun pen kehai anong-e neli pai che-o tekangdongsi choklem me chodam me pu ahirjume nangpi tekangsi neli pai abang chevoijuilo. Labangso pen apot aningkanvang pusetame neli hem bang isi pen marathon race kekat kachebai pamanponbomlo pusi pherangke atum angno ningjepon. Khela man ason ke-ong tame, ason tin ta neli ke-un-e si angthek chethek. Bupis tame, isi angthek chetheklo, lahelo ason angthek abang ke 1993, 26 January Ganatantro Divos, Dongkamukam State Bank pen Rangsina College alanglitum pati piponsi, hadak thong nokbe kekat alanglitum 14 kilometer pu kepipon do, halaso kachepate along neli ahin pen Hanlokrok havar pen isi dak pathudunlo, laso pathu ahut neli hadak nong-e longpon. First position longlo. Bupis tame neli ning arong, bupis tame hem nangcheleng pen neli ning duk alam, neli sarpi karlitang Kadom Kramsapi aning sang baji phli. La trophy nangkele pen ba mekar methudun hongtong pen asen. Laso arni pen itum apurial ke ning thelo ba ning chibilo, je itum ning duk kali, ning karong. Te mo aphi non ung. Bangso ahut Hanlokrok Mini Stadium along prekjam kapathu ason setame padoponthulo. Athema rong ariso ejang atum aphan kepathu anat kangthurpon thekji aphan prekjam ason kapathu padoponsi latum aphan setame kehai anong-e pidunthulo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.